Proses dia bagi tahu dua harga nilai mutu. Harga nilai mutu kebendaan, harga nilai mutu kebendaan dan kerohanian. Banyaknya yang mana? Kebendaan lah. Biasa, selesa. Selesa, rasa. Rasa, selesa dengan kebiasaan. Kalau kita yang biasakan telinga, mata, telinga mengambil khabar maklumat, akal berfikir semua yang kita alami, rasai semua dengan kebendaan, tiba-tiba masuk majlis ini tak ada benda. Dari mana itu? Ya, jadi kita kena perhati itu. Kalau kita tidak perhati, amal kita tidak akan dapat tahu. Apa? Sebab ini bukan tempat benda. Ini tempat merentasi benda. Lantaran itu bagaimana ini? Bagaimana aku nak mengecapi dengan lidah batinku, lidah keimananku yang aku imani, kepercayaan aku kepada kebesaranmu, kemuliaanmu, pemerintahanmu, kekuasaanmu, sehingga aku dapat mengalami, merasai setiap detik saat. Lebih aku alami rasai lain daripada apa yang engkau, kenyataan engkau. Adapun yang kau nyatakan kepada kebendaan itu menjadi sebab musabab supaya aku kuat dengan engkau, bukan benda itu. Jadi qimah madiyah ini maknanya harga nilai mutu yang berhubung dengan yang nampak, supaya yang tak nampak itu menjadi membara dan ketara. Alam syahadah ini alam nampak. Yang kita sebut tadi, yang kita buat ini semua ada kait dengan kalimah syahadah. Himpunan yang kita beramal daripada maghrib sampailah pukul 11 ini didasarkan oleh kalimatus syahadah. Alam ini alam apa? Alam syahadah. Jadi apa yang kita beramal itu berhubung dengan alam syahadah itu. Tidak terputus itu. Sebab itu kalau orang betul-betul beramal kalimah syahadahnya, bila dia pandang saja alam syahadah itu, maka ma'ani bagi syahadah itu sudah berubah. Syahadah itu tempat penyaksian. Kita menyaksi apa yang kita baca, faham, ingat. Apa saja yang kita baca, yang kita faham daripada pembacaan itu, yang kita ingat daripada apa yang kita baca faham itu, itulah yang akan kita saksi. Jadi kita dilingkungi oleh tempat penyaksian. Apa yang disaksi? Yang nampak semata-mata atau yang nampak mencerminkan yang tak nampak? Yang mana itu? Yang nampak semata-mata itu ainul basar. Ainul basar. Tujuan ainul basar itu supaya ainul basirah terbuka. Jadi ilmun sahihun pasti membawa kepada basiratun nafidatun. Orang yang ada ilmu, sebenar ilmu, ilmu yang nafi', ilmu yang sebenar ilmu, dengan ada ilmu itu celek mata batinnya. Dia lihat alam syahadah ini, dia syuhud, menyaksikan yang mengadakan alam ini. Itu tujuan ilmu. Tujuan ilmu yang kita belajar itu supaya terbuka ainul basirah. Sebab itu ilmun sahihun basiratun nafisatun. Ilmu yang sahih, yakni ilmu yang yakin, yang kita baca, faham, ingat, yakni dengan apa yang kita baca, faham, ingat itu kita faham dua, qimah ruhaniyah, qimah jasmaniyah. Qimah ruhaniyah, qimah madiyah. Qimah kebendaan madiyah itu supaya dapat kita gunakan kebendaan itu, syukur dengan yang memberikan kebendaan itu. Jadi tidak terpisah. Bukan melemahkan kita,
dia patut menyegarkan kita. Pasti lagi kita beramal, lagi kita meletakkan pusatan tumpuan kepada apa yang sepatut diletakkan itu, menjadi sebab musabab segar roh itu, menjadi sebab musabab cerdas akal itu, cergas perasaan itu, cekap perkataan perbuatan itu. Cerdas akal dengan tauhid, cerdas perasaan dengan tasawuf, cekap perkataan perbuatan dengan fiqh. Maka ilmu yang kita bicara sentiasa berputar di dalam kehidupan kita. Dia menjadi dasar, dia menjadi asas, dia menjadi teras yang mempengaruhi pikir, rasa, kata buat. Kata buat, rasa, pikir. Pikir, rasa, kata buat. Lagi kita pikir, lagi kita rasa, kata buat kita ini outputnya. Inputnya, pikir, rasa, rasa, pikir. Pikir, rasa, rasa, pikir. Itu input. Apa yang kita input, kita akan saksi pada output. Kalau output kita menyaksikan apa yang kita saksi, tidak menyaksi kenyataan yang menjadikan semua ini, mana input tak kena. Betulkan input itu? Betulkan input, pasti outputnya betul. Selagi outputnya tidak mencerminkan apa yang patut dicerminkan, mana input tak kena. Ataupun mungkin inputnya kena, tapi waktu dia menyaksi, dia ingat benda lain juga. Sebab sudah menjadi kebiasaannya. Macam kita kata tadi, biasa, selesa, rasa, patah balik. Rasa, selesa dengan kebiasaan. Nah, bila apa yang menjadi kebiasaan kita, kita akan selesa dengan kebiasaan itu. Bila kita selesa dengan kebiasaan itu, maka kita akan rasa dengan apa yang kita biasa selesa itu. Tak kira walaupun benda itu tidak memberi manfaat kepada kita, walaupun benda itu tidak memberi keuntungan kepada kita. Macam orang kalau sudah biasa selesa, rasa selesa dengan menghisap rokok, walaupun kerajaan taruh di situ bermacam-macam gambar yang menakutkan, apa dibuat? Dia senyum. Dia senyum. Kita tengok gambar apa hari? Lain macam. Bila tengok gambar bypass. Bypass tu gambar. Bukan jantungnya saya bypass, pandangan pun dah bypass. Bypass terus. Kenapa itu? Biasa, selesa, rasa. Rasa, selesa, bypass. Walaupun benda itu memudaratkan dia. Pikirkan. Hal kita buat saja. Sama ada kita jadi orang yang sentiasa hadir ingat tumpu, atau kita jadi orang yang sentiasa ghaflah lupa lalai. Itu saja. 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun menuju pada alam baqa, apa sudah kita jadi? Orang yang banyak hadir ingat tumpu, mabuk dengan Tuhannya, matanya sudah hidup dengan jeleknya, antara yang nampak dengan tak nampak sudah menyala atau belum jadi. Kalau tak jadi, kenapa tak jadi? Sedangkan ilmu yang kita baca, faham, ingat membawa ke situ. Kalau tak jadi, ada tak kena itu. Ramuan tak ikut itu. Kalau kita ikut ramuan buat kek carrot, pasti jadi kek carrot. Takkan kek pisang pula. Pasti kek carrot. Ikut ramuannya. Ilmu yang kita baca, yang kita faham, yang kita ingat, membawa kita kepada arah itu. Arah hadir ingat tumpu, bukan ghaflah lupa lalai.
Ya, hadir ingat tumpu, berkekalan. Dawamul hudur. Ya, dawamul hudur itu satu. Yang ketiga daripada yang ketiga itu yaitu wala tansa mun'imaka. Yang pertama daripada yang ketiga yaitu amal qalbu fatutmiru fihi al-khaira li jami'il khalqi. Jadi bercita-cita penuh dalam hatinya itu keazaman yang kuat, kehendak yang kuat, idaman yang kuat. Ya, apa idamannya? Yaitu untuk senantiasa memberi bantuan, membuat kebaikan pada semua makhluk. Itu amal qalbu. Amal qalbu fatutmiru fihi al-khaira li jami'il khalqi. Bercita-cita dalam hatinya itu untuk membuat kebaikan pada semua makhluk. Wa tuhdiruhu abadan fi dzikrillah, dan berkekalan hadir ingat tumpu kepada Allah. Dan akhirnya wala tansa mun'imaka, tidak sekali-kali dia lupa pemberi nikmat kepadanya. Jadi hadir ingat tumpu nikmat dan azam yang penuh untuk meluahkan kebaikan. Jadi untuk meluahkan kebaikan ini pegang. Hadir ingat tumpu ini bahagian tauhid. Kenang ingat bayang pemberi nikmat, mun'im ini tasawuf. Jadi ini 3 biji benih. Dia panggil amal qalbu, amal jantung. Orang yang tidak ada amal itu pasti sakit jantung. Anda tahu dia sakit jantung, tengok ada tak ada amal itu. Orang tidak ada amal itu, tunggulah, pasti sakit. Sebab dia tidak mengisikan jantungnya dengan apa yang sepatut diisi. Doa. Amal qalbu, adapun amal pada qalbu itu fatutmiru fihi al-khaira li jami'il khalqi. Sentiasa bercita-cita berazam untuk berbuat kebaikan pada semua makhluk. Wa tuhdiruhu abadan fi dzikrillah, hadir ingat tumpu akan Allah Subhanahu wa taala berpanjangan waktu. Wala tansa mun'imaka, dan tidak sekali-kali dia melupai pemberi nikmat itu. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Jikalau kita nak hisap, hitung kira pemberi nikmat itu, apa yang kita terima, la tuhsuha, tak mampu. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah, dan semua yang kita dapati pada setiap detik saat yang kita dapat dalam kehidupan itu, itulah daripada Tuhanmu, Rabbul Jalil. Nikmat luas. Ketiga ini bahagian hati. Jadi bila kita menyebut kalimah zikir, beramal beramai-ramai secara berjemaah, setengah daripada sebab musabab Allah akan campak dalam jantung hati kita 3 kali. Cita-cita yang kuat berkebajikan untuk berkhidmat kepada seluruh makhluk Allah, Allah akan campak. Allah akan campak dalam jantung hati itu dawamul hudur, dan Allah akan buka pandangan untuk menyaksi mun'im, pemberi nikmat, sehingga hati kita merasa manis bila kenang ingat bayang pemberi nikmat. Ini 3 orang yang pasti akan dapat dalam majlis duduk berhimpun menulis zikir. Dan penerangan itu dapat sikit menjadi bekalan kita, peringatan kita, supaya dapat kita tafakkur, fikir ilmu itu menjadikan jiwa itu hidup. Fikir ilmu itu menjadikan kita kuat. Fikir ilmu itu menjadikan kita bersatu teguh, kuat kukuh, bukan bicara rubuh lemah lumpuh. Bersatu teguh, kuat kukuh, tauhidnya, tasawufnya, fiqhnya. Apa yang kita belajar malam ini menjadi sebab satu jalan untuk kita memikirkan apa yang sudah aku jadi,
Adakah aku jadi orang yang banyak hadir ingat tunggu setiap detik saat, ataupun aku jadi banyak masanya offlah lupa lalai. Kalau jadi offlah lupa lalai, tengok jam itu 12, 1 sampai 12 sampailah pusing balik 24. Itu 24 itu mana 24 jam. Sehari semalam 24 jam yang diamanahkan kepada kita. Kalaulah 1 jam yang awal kita dapati kita ghaflah lupa lalai, taruh warna merah. Kalaulah kita dapati kita hadir ingat tunggu, taruh warna hijau. Agak-agak merah banyak ke hijau banyak? Itu nak buat hisab lah. Nak buat ilmu hisab. Kalau kita dapati merah banyak, bagaimana kita nak kurangkan yang merah itu supaya ditingkatkan yang hijau? Berusaha sedikit demi sedikit supaya kita jadi orang yang hadir ingat tunggu, bukan orang yang ghaflah lupa lalai. Amin ya rabbal alamin. Ghafarallahu lahu wa liwalidayhi wa li jami'il muslimin wa awliya'illahi salihin. Nafa'ana Allah bihi wa iyyah. Al-Fatiha. Tabarakallah.